P***a ti mater, ne. Za Matica življenje ni potica. Nov teden, nov izziv. Tokrat sta mi Žan in Jerca dala nalogo, da moram iti na Šmarno goro. Kar se sliši kar kul, ampak moram iti na Šmarno goro trikrat. Enkrat normalno, enkrat trikvrc in enkrat s petka. Kva? Ej, tole takole naravno sploh ni panike. Mama skrbi, kaj me čaka, ampak tole debe. Če sem lik prišel tle gor. To me je 100% en riše sproti. Obupala. Še zadnji spon, prve runde. Kaj še ne smeh, ko prideš na vrh, ne? Sam faka moraš še dvakrat iti. Drsi človek. Fuj, no, čist smo mokre. Čevlje, fuck, man. Shit. A je to možno, da mi novembra švic zateče? Človek me bo kolena padlo. Ljudje, nikoli ne trikrat si Šmarno. Kot prvo zgledate debili, kot drugo fucking naporani za p***i spet. Čak, a slučajno ni gostilna odprta? Še enkrat moram. Zdaj pa v petek. Breko človek, da imam preluknjen. Stari moj, jaz ti se vedel, da petke tako drsijo. Ete mi mene, ej. Zdaj jaz ne moram s petkem gor. Pa prav, da je Šmarna gora najmanjša gora v Sloveniji. Človek. Dvakrat sem šel po tej. Ta, upam, da je lažja, pa da sem vsaj hitrej gor. Skale. Oh my god. P***a ti mater, ne. Osem. Malo to. Pojte. Z razlogom prav, pejte normalno na Šmarno goro. Tole nihom. Za Matica življenje ni potica. Šmarno goro. Ujutro ne bo. Saj za to je vreden.